kumamvetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kuti bwanji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi yaondeja chirukuko chuyenda panji Kakangani zonyati sasikulijani Kumboro bagani kulinji Mwela nanga wanugo kulinji Kodi kuboma kusteri hausi kulinji Nanga watuta mwazuga baji Nanga watenzile diyo kukulijani Oh kulinji Tikudalila inu Oh kulinji tikulandireni konse kumwe mukutimva mawa lero ku wireless number 1 mdziko muno imene ya Times ku program ya lero ya kulinji. Dzina langa ndi Elvis Sawahawa. Ndi program imene timakambirana nkhani zikuluzikulu zokhudza dziko lino. Ndiye sabata ino tagunika nazo za achinyamata komanso amayi. Lero tikambirana nkhani yokhudza achinyamata. Kodi pamene pakuvuta mpati kuti achinyamata achite bwino kundaleko ndiye nkhani zimene tikumana tikukambirana mtsiku la lero. Zotsamwitsa ndi ziti ndiye tikhayende achinyamata osiyanasiyana, ena ochokera ku Zipani, ena ndithu yayi oyima pokha, ena amene nchidwi chabe chofuna kupikisana nawo kundaleko kuti atifotokozere mavuto ako. Komanso tikhayende Innocent Mphongolo mstudio muno kuti atithandizire kusanthula nkhani zimenezi. Ndiye yayi tikudziwitseni ndithu inuyo za alendo athu amene tikhale nawo mstudio muno. Tikhale ndi Thanda Khumbanyiwa amene ndithu akupikisana nawo pa udindo wa phungu kulera la Nsanje Lalanje. Tikhalenso ndi mtsogoleri wa achinyamata ku chipani cha United Democratic Front amene nda Yusuf Taibu. Komanso tikhale ndi Lawrence Semani amene wakuyimira ndithu pa mpando wa ukhansala kudera la lina ku Blantyre kuna alifotokozera bwinobwino dera lake limene akuyimira, koma ndiyesa kuti ndi Nyambadwe New Lines ward ngati nsakulakwitsa. Komanso tikhale ndi Abetha Kubalo akuyimiranso nawo amenewa pa mpando kuti nsakulakwitsa wa phungu kudera la Tiolo ndithu lina la Tiolo. Ndiye tikhale nawo onsewa mu studio muno. Nkhani yake kwa makamaka metafotokozera mu cherefati kunike kuti kodi zikutsamwitsa achinyamata njani kundale, zikutsamwitsa achinyamata kundale njani. Inu khani pomwepo. Kumamvetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani. Ndiye programu yetu kutipatsira nda bungwe la Oxfam ora ikomanso Civil Society Strengthening ndi chithandizo chocho ndi embassy ya Iceland. Ndipo titsindike pano kuti maganizo amene muve mpulogalamu isi maganizo aweresi ya Times kapena mabungwewa. Ndiye tiyambe ndi Innocent tikudikira alendo wathu mstudio muno. Innocent, nkhani ndi imene akuti achinyamata akumana ndi zotsamwitsa kundale. Iwo amafuna atachita bwino, amafuna ndithu atayesayesa kuchita influence politics ya ku Malawi kuno, koma zikuoneka kuti yayi zikuvuta. Mwina choyamba timvetsetse kwa iwe ku Malawi kuno tikamati ndale timakhala tiutanthauza chani tikamati ndale? Mwina tikamakamba nkhani yokhudza ndale kuno ku Malawi ndi nkhani imene timayang'ana kwambiri
timatanthauzira mweni muti ndale kuti wina ampange outpower nzake kapena ampange outsmart nzake ndi zimene timapanga kwambiri kunoko ku Malawi kuno. Ndiye tanthauzo lenene la ndale nimaona ngati kuti tinalitengabe molakwika, timalitanthauzira mchichewa, ndefa tinalitenga molakwika timatanthauzira mchichewa, limangotanthauza kuti survival of the fittest mwina mmene timapangira zinthu zathu. So kawiri kuti tione achinyamata kuti apange survive in that environment apena pamakhala povutirapo, pamakhala povuta ifwa chani. Ndale involves ndalama, ndale involves ma connections, ndale involves mwina pena pake ukati ali wina malinga ndi mene kuno kuliri ku Malawi. So mwina achinyamata ambiri amakhala kuti sanafike mu zinthu zimenezozo, komabe aliponso achinyamata ena amene ali ndi kuthekera kuti amatha kupanga manuva mu zinthu zimenezo ndi kupanga succeed. Koma mwina meaning eni ya ndale njani? Ine mwanena kuti ku Malawi kuno zimakhala zotcherana kulana funa kupanga na outpower, kupanga na manuva, ukathiali yoncho. Komano mwina tanthauzo lenene la ndale mwina amene anayamba kaleo, maiko amene anayamba kaleo akamati ndale amakhala onena chani? Ndale kumakhala kupeza anthu oti atsogolere kayendetsedwe ka zinthu mdziko, kapena atsogolere ndi atsogoleri amene amayendetsa dziko, ndi atsogoleri timasankha kugwiritsa ntchito ndondomeko zosiyana-siyana. Pakadali pano timasankha democracy timanena kuti anthu ndi amene amasankha kunena kuti ife tifuna ahowa atitsogolere. Ngati anthu ambiri anena kuti tifuna ahowa atitsogolere, olamphungu atafuna satsogolera ifuna kuti iwo sanasankhidwe. So ndale noli kutenga anthu osiyana-siyana kwaika pamodzi kuti aziyendetsa zochitachita za dziko, aziyendetsa dziko, ndi amagawana noyeni wakewo kuti ena mwina muziyang'ana za masewero, ena mwina muzingoyang'ana za ntchito, ena mwina muziyang'ana za chuma, amagawana moteromo. Komano kawiri ndi kuyang'anira ma resources a anthu kuti iwo atsogolere kuti ma resources iwa tiapange distribute bwanji, apindulire bwanji dziko, tiyende bwanji ngati dziko pita chitsogolo. Ndi ku Malawi kuno masiku anthu maona aliyese akulowa ndale, osati aliyese koma ambiri akulowa ndale. Kaya ndoyimba, kaya ndamasewero, kaya ndalolankhana amene aliyese akusiya zimene akuchita nkumakapeza kuti ali kundaleko. Ndizolakwika poyamba? Sizolakwika. I think tinene kuti wina aliyese ndi wandale. Ndabwino. Wina aliyese ndi wandale. Chifukwa kuti wina aliyese ndi ufulu opita kukasankha kapena opanga participate mundale. So pena anthu ena amakhala mu front line politics, onena kuti ali patsogolo penipeni pandalepo, ena amakhala ali kumbuyo. Kuti mufuse almost mwina anthu ambiri amene anafika age onena kuti akhoza kuponya vote, ambiri amakalembetsa vote, amene samakalembetsa amakhala ndi zifukwa zawo. So wina aliyese ndi wandale. Palibe kulakwitsa kulikonse kunena kuti anthu amene akuona kuti akhoza kayima ku front line apange zimenezo, palibe kulakwitsa kwina kulikonse. Koma ndale zimene division yanu ija yachiwiri yonena kuti ndalezi zikhala kuti mukuzitenga kuti ndiza serious. Mene mwachitira definition yamonena kuti imene imakhala njira yomwe mmayenera muchitire manage ma resources kuti anthu apindule mdzikomo. So ndiza serious, koma ndiza serious ili ngati aliyese akupitako. Ndiza serious idi? Yeah, because okay, ndiza serious. Komano zili malevel zosiyana-siyana. Zili malevel zosiyana-siyana. Pali ena, okay, kapena somwina ene yake andaleyo amene amapanga define ndale anazigawanso magawa ngapo. Tikamakamba mwina za kayendetsedwe akadziko timanena kuti kuli nthambi zosiyana-siyana, kuli nthambi zina zopanga za malamulo, kuli nthambi zina zoona za kayendetsedwe kadziko. Nde kuli nthambi ya nyumba ya malamulo yakayendetsedwe timati executive ya nyumba ya malamulo, timakamba nkhani yokhudza aphungu amene amapanga malamulo oyendetsera dziko. So magawo onsewo puliso anthu osiyana-siyana amene amafunikira kumeneko. Wina sangangodzuka ndikupita ku gawo la za malamulo pamene iyeyo nkhani zokhudza malamulo sakuzidziwa. Imene tikukamba mwina tikambe za judiciary, munthu sangangopita ku judiciary pamene sanaphunzitsidwe za judiciary. Kumene kumakhala kooneka kuti wina aliyense amafuna atapitako ndikukopanga malamuloko. Ku nyumba ya malamulo ndikumene wina aliyense amafuna atapitako. Ku nyumba ya malamulo
chinthu chimene chimakambidwa kwambiri kuti ndichofunikira kuno ku Malawi akuti munthu apite ku nyumba ya malamulo amanena kuti munthu angokhala kuti akhoza kulankhula chizungu, akhoza kulankhula chingerezi, amangopanga amene akhoza kulankhula chingerezi akhoza kupita nyumba ya malamulo kukhalako, kulibeko zoyenereza zeni zimene munthu amafunika kukhala nazo apart from kutha chizungu. Ndiye ngati munthu amatha chizungu akhoza kupita nyumba ya malamulo, ndicho khacho chimene chimaoneka kuti chimayikidwa ngati mulingoti munthu apite kumene koko. Ku executive so kulibeko so cheniso eni ungokhala kuti ndi 35 years akhoza kusankha kukhala mtsogoleri wa dziko provided unabadula ku Malawi, qualification yako ndikubadula ku Malawi kunoko. So mbali ziwiri izi zimaoneka kuti zilibe zochinga zeni komano ndinkhani mwina za nthawi ina kutsogolo kuti kodi ndikofunika kuti kumeneko aziyika ndondomeko zonati wakuti sinanga muzinati ndi za serious. Munthu opita kumeneko azikhala ndi chani zimene zomwina ndi za nthawi ina. Ma standards tika mbero ya mayuthi kundale koma ticheze ndi achinyamata ena amene tili nawo program yetu yambe ndi Nthanda Khumbanyiwa amene ndithu akupikisana nawo kudera la Nsanje la Lanje kumene afuna imene anthu amene kungati Pongo Thanda ndikoze ngati kulakwitsa Thanda mawa bwino tikulandireni ku program ya Kulinji. Hello Thanda mukundiva? Ndikukumva. Tikulandireni mawa bwino tikulandireni ku program ya Kulinji. Ziko mukwambiri. Nkhani tu Tabino nkhani tu ndi imene ili mbwalo tikuyang'ana ndithu zotsamwitsa zimene achinyamata akumana nazo kundale. Mene tangukutuuzani ngati wachinyamata chidwi chanu kundale chinayamba bwanji? Chidwi changa kundale chinayamba kwambiri chifukwa cha mavuto amene anthu akunsanje timakumana nawo. Tabino. Zinthu zina zoti ndabadwiramo ndakula takhala kusintha boma kwa zaka 5 zonse zikatha timasintha boma. Koma ku chigwa cha Mtsinje wa Shire Valley palibe chomwe timaona chikusintha kwenikweni. Lazima tikundipo tikafika chonena kuti tikabwera kutawuni kuno anthu ena amaona ngati anthu akunsanje osalira kapena sitimafuna chitukuko koma sizili ngati chonchoyi. Tabwino inuyo chimene chimasowa kunsanje njani mukuti iboma limasintha koma anthu akunsanje sapindula nawo chimasowa kunsanje njani? Kunsanje kumasokera zinthu zambiri. Tikamba nkhani ya chitukuko. Kufaje nena kuti tilibe maskulu olongosoka, tilibe izipatala zolongosoka, izini munthu akunsanje kuti asikoti walembedwa ntchito ndizovuta. Nditakuwuzani kunena kuti mupite kunsanje kuli mabungwe ambiri ochuluka koma kuti mukayang'ane ambiri ndiobwera koma sikuti ife atipendo osaphunzira atipendo ophunzira koma timasalidwa mu zitukuko zambiri zomwe zithakuchitira moyo wa chinyamata. Chabwino ndiye mwina inuyo ndale mmazimvetsetsa kuti ndi chani chifukwa mukunena kuti ine ndipikisana nawo ndikufuna ndikapite kumeneko ndikachite represent anthu akunsanje kubwera chitukuko inuyo ndale mmazimva kuti ndi chani mukamati ndale ya politics ndi chani kwa inuyo? Kwa inuyo inuyo ngati wachinyamata nganene kunena kuti ndale momwe ndimesera ineyo mwina kwathu kuno pang'ono zimalowa mumbuli ambiri kuja mwina kupala amenzamazuti asakudziwa chuma kufuna kupanga kapena mwina kukangofundisa memba zawo. Komano kwa ine ndale ndimadzinsisita kunena kuti ndi mbali imodzi yotumikira dziko kuti titukule dziko lathu chita chitsogolo. Koma mwina kale ndisoka mwina kutendekudwa timatha kupeza tsogolo wotero kunena kuti atha kutipikitsira dziko lathu pa chitsogolo. Chabwino ndiye tiliso ndi Abetha amenewa Abetha kubalo akuyimirira nawonso kuthyolo atiuze ndithu bwinobwino dera limene akuyimirira lija. Abetha tikulandireni ku program ya Kulinji lero mawa bwino kumeneko. Zikomo kwambiri. Takulandireni ku program ya Kulinji tangu auzana Malawi kuti bacha mukupikisana nawo kudera lanji? Ine ndi Betha kubalo kuno kuthyolo kwa Vumbwe timapikisana nawo pa mpando wa MP Thyolo Mikolongwe constituency. Ndiye mukati mmapikisana nawo mwazisiya?
Sininganene kuti ndazisiya vana ndikupitiriza chifukwa choti ndimapikisa nawo pa mpando wa chipani DPP nde ndinagwa kuma primaries. Nde muli pati ipo pano mwayima pati mukuti munagwa mwayima pati? Sindinapange chiganizo bwinobwino ndakapanga kai research pa ground chifukwa constituency yathu ndiyovuta kuimvesetsa ndeno ndiyofunika kuti munthu uzame ndithu pa research kuyenda m'mizimu kukumana ndi anthu kufufuza kuti kodi chimene akufuna anthu ndi chani chifukwa kuchipani kwathu anatenga ma area anthu atatu okuti akasankhe kuma primaries amene atatuwo ndochepa kwambiri anakapita anthu 500 chakuti pamene anthu odzavota general election alipo 21,000 chakuti. Tabwino. Ndino ndika representation kochepa kwambiri ka community kamene kana kasankha kuma primaries ndino I'm still background kupanga research. Ino ndi wachinyamata ena kumana bwanji osamapanga zinthu zina ndale chifukwa chani ndale? Kwathu kunoko kuli nthenda imodzi imene yovuta kuti machizidwe ake kumalawi kapena kucholo mikolongwe. Micholo mikolongwe ili ndi nthenda yovuta kuchiza. Nthenda yake ndiyo sintha mtsogoleri MP komanso makhansala pa 5 years ina iliyonse. Okay. Kunoko sitinabwereze yambire ni democracy sitinabwerezepo MP kapena khansala. Zimene zimachitika chifukwa cha atsogoleri amene timawasankha mwina nkutheka kuti atsogoleri osamakhala bwino kapena amene timawazungulira mwina si abwino timauza zolakwika zimene zimapangisa kuti 5 years ina iliyonse atsogoleri asinthidwe. Ineyo kubwera kwanga kundale pang'ono pokha titionera kuti inali ngati utumiki maitanidwe chifukwa ineyo ndi nzika yakuno mavuto akuno nkuwadziwa bwino ndidalota usiku kuti kwathu kunoko kufunika mtsogoleri weniweni ndithu nditafusa ena matanthauzo a maloto anga anandiuza kuti uzikuonesa kuti iweyo kufunika kuti utumikire nde ndinayambadi kutumikira ndipo utumiki wanga umakhala ophweka kwambiri chifukwa chakuti anthu ambiri amalowerera kundithandizira ma project osiyanasiyana moti padeye panopa nditha kunena kuti ma organization ambiri abwera kwathu kuno kuthandizira moti kuli mijigo yokwana 33 imene ndayika yothandizidwa ndi ma organization osiyanasiyana kusonyeza kuti utumiki ukutheka ndithu olo ndidagwa kuma primaries timathandiza anthu chakudya ndi zinthu zambiri ndithu. Chabwino. Innocent ndifuna yankhulepo. Ndimafuna ndifuzifuso unati focus yathu kwambiri kuyang'ana mavuto amene achinyamata akukumana nawo mundale. Mwina mukufotokoza kwawo kufotokoza kuti anagwa pa primaries. Mwina mukuona kwanu mukuona ngati ma primaries munagwa chifukwa ndinu wachinyamata kapena pali zina zimene mukuona ngati mumachepera kapena ndi mavuto otani amene mukumana nawo ngati wachinyamata mundale. Chabwino. Fuso imene mwina tigwirekaye pang'ono Innocent ayankhe koma timveso kuchokera kwa Yusuf Taibu amene ndi mtsogoleri wa chipani cha UDF wa chinyamata. Ataibu tikulandeni program yathu ya lero ya kulinji mwina tingomvanso inu interest yanu ku politics namba bwanji ngati wa chinyamata. Zikomo kwambiri. Ndithu mwanena bwino kuti ine ndi mtsogoleri wa chinyamata ku chipani cha UDF Malawi yonse. Interest imeneyi ndithu inayamba pakanthawi mmene mukuzokhala cham'ma 2017 pamene ndithu nali ndikugwira ntchito koma mbali inayi kuona dziko lathu madera athu mmene akuyendera ndiye timakhala kuti tikuyang'ana ndithu kuti kodi tingatani tingathandizire bwanji kuti dziko lathu liyende bwino. Koma iniyo ndale mmazimvesesa kwambiri ndale ndimazimvesesa mmazimva ngati chani ndale ni chani? Mmene ine ndimazimvesesera ndale kwambiri ndi utumiki kamba kuti umakhala ukuyimirira anthu amene iwe akutuma kuti ukagwirire ntchito zosiyanasiyana ngati osankhidwa ngati kansala ku council ukayimirire ma interest a anthu ngati ndiwe MP upite ku parliament ukayimirire zomwe anthu kwanu akufuna kuti zichitike ndiye ndale ndimazimvesesa kuti ndi utumiki. Chabwino. Nde tipite no kufusa wa Innocent anafusa pa Abetha kubalo
munagwa ma primaries komanso tili ndi anthanda kumbanyiwa nawonso zinavuta kuma primaries andikuzenga ndikula kuitsa mapikisano omwe kondachina Gladys Ganda komanso zoti nkhani yawo ili pati pakadali pano tiyambe ndi nthanda mukuona ngati zimene zinachitika 14 ndi wachinyamata nafunsa Innocent komanso mwina zokhumudwitsa zimene mukumana nazo nditani ngati wachinyamata kundale. choyamba ndiyankha kunena kuti sinagwe maprimary ya timafuna mutikonze pamenepo. ndifuna ndiyankhule chonchi kwa amene akutimvera kunena kuti dziko la Malawi likukanika kupita chitsogolo chifukwa cha anthu ena ake ena masenga kuti ndikhala kale pa ndale kapena position yomwe anakhala munthu wina sangasinthe komanso mwina ife achinyamata amene tili achilendo kunkhani ya ndale sitikuonera kuti tiyadutse position yawo. Ine maprimary anga anavuta chifukwa chonena kuti madelegate anga anamenyedwa ndi anthu aku region. Anapanga side ya munthu wina komanso ma areas amene ndinabasidwa ine ngati mlendo wa chipani ku DPP ndinabasidwa oti sindinabasidwa ma areas ndinene chocho tinangochidwa chirambo panga campaign nzanga anali ndi chance sintha ma areas kulowesa tena ukufike selina kwabeletha kuti tikaza mine kumbuyo kwa amene ali ma allegations palibepo evidence allegations siso koma umboni wondili nawo mwanizo sesa kunabwe region amene analaseviridi amene anamenya anthu umboni wonse ndili nawo koma akangafusa kuti akhale kumbuyo kwa nzanga komanso anthu anga ena kumbuyo sanawerengedwe anangonjikidwa kumbuyo komano chomene nzanthu zonena kunena kuti munthu uti olatanena kuti amuyise maprimary sikuti awina general election komanso azidziwa kunena kuti kumbuyo kwa mashado ena sizona kulanga shado ngati neyo kapena momwe anenera nzanga wakuchikolo uja chifukwa ino nayenso nkhani yake itakufanana ndi yanga kuti anapangidwa chipongwe komano ifeyo kumbuyo kuti thousands of people amene akufuna zomwe ife kuti tiatumikire anthu amene akakamirawa ndanthonena kuti palibe chomwe athandiza kuminike mtundu wa anthu kuvutika chifukwa cha anthu amene wawa. Okay, so munena the establishment ya politics yakuma ankhala kale andale koma kulonda amene akupangisa kuti dzikoli libwerere pambuyo. Ndi anthu ona amafunira dziko nozabwino pano Malawi tisakulira ndi zizi zoti zikuchitika kuti tipikoka izi ni zikani zina zikuchitika maprimary zisakuyenda bwino koma kupatula maprimaries iwo nthanda kupatula china chimene iweyo kumana nacho chimene chikusokoneza kundale njani zimene zikukhumudwitsa zovuta zimene kumana particularly ngati wachinyamata we are focusing on wachinyamata especially chomwe ine chinandikhuza kwambiri chomwe ndinakumana nacho ndi zinthu ziwiri one ndine mlendo kundale then we are talking of financial masses ndalama omwe mukulankhula nani Hello, pitizani. Kukamba nkhani ya financial masses. Tukumana ni ma-challenge zambiri. Anthu ena kuti tipange support ndotafuna kugule kumene olo ine ngati chipani amene ala chipani tamagwira ntchito kusije segwanga amanganizidwa kuti agwire ntchito ndine chifukwa chonena kuti ati kuli sitting MP amene ali gada. So ndagwira ntchito kampeni yanga yonse sindinagwireko ntchito even ndi district governor chifukwa anaganizidwa. Even Kasala sindinabasidwe pasa amene ndi anaichidwa nali moza amene analimba mtima kuchoka kubene kuzagwira ntchito mbiri. So just because amazile ngoti ali ndi mphamvu and the sitting MP ine am not allowed kupanga zinthu zina mu constituency chifukwa chonena kuti iyeyo ndi sitting MP despite zimene zoyinde ku DPP kunachidwa lamonena kuti kusakhale chade nalese komwe kuti sitting MP until parliament isegere parliament itategera ndinayo sekta munjira yanga kunena kuti kumane ndi akuluakulu achipani aku DPP amene ali aku constituency ndi aku district onse unakatidwa mathera ake nachajidwa 1 million kuti iwo anthu awagwire ntchito mbiri which singakakwanisa anthu akuvutika ndi njala kutenga 1 million ndi pati anthu azidya tabwino ndi ma-challenge yanga yoyamba challenge yanga yachiwiri ndi anthu amene amayuza social media kupanga bully antena ndinakhirizana chikwanidwa ndi mtaniwa mwina antena mulimudziwa kundipanga kuti ine ndine vule wakudwa ndiro
ndinanenedwa zinthu zambiri sindikuyenera kuyimira DPP ndine gade including mamuna wa Gladys Ganda wapa anandipanga zisaizi zinthu zambiri koma munthu une ndine mayi komanso ndimachokera chazi nyumba ya anthu opemphera sinali zinthu zendibweteka foti nazona kuti ndi ndale zopusa zomwe sizingatikulire dziko la Malawi kutsogolo polana ndifuna kuti ndikule kodi anthu aji aungula baba ndiyo kapena aji asoma kunenazo. We are doing a sitting in the parliament for 11 years. What has she done with the community? Nothing on the ground. Chabwino, nde inuyo mukublema sitting MP kama mwina pano palibepo mwina amene tikuzongo warengabe are still my allegations if wewe osangati kuziyankhira paokha yeah ezomwe zinandizowa mwina kadasa ndowa koma zinandibweteka ndizonena kuli bunge lomwe linayang'anira ufulu wa azimayi mwanize sesa anthu kuti atuluka dzina lomwe kuti Gladys Ganda kusikidwa kuti nyaphena iwo aja anayamba kunena za Gladys kummenyera kuti Gladys yabwalilidwa ineyo khala mzimayi kulankhulana nawo komanso ndine mwana wa munthu wina mzimayiso ndikuthulidwa pa platform yayikulu oti anthu ambiri amaionera ndikuthulidwa akule koma ine sindiyamenyerede kufundi bunge linalonso lokuthandizira koma Gladys Ganda sokenena kuti sitting MP anaoneka ngati Gladys namayakulakwidwa kwambiri ndikuyankhula tijani zikuoneka kuti mashado ambiri tikuvutika sokenena kuti ena ake atinde ma sitting MP iwowo yakutotena ifeti tikutane nawo endalini lesita pange chomwe wakufuna ndekuti inuyo nkhani mwina ndiye kuti chilendo komanso mwina ndalama ndi zina zotero kunyozera zimene mukumanaso ngati wachinyamata mu ndale zimene zikukhangati zikuvutitsa magoals anu kuti mita achieve magoals anu chabwino alambosankha munthu anakufunira background akusankha munthu amene akufuna iwowo komana ndisosavuta atha kusankha munthu amene akufuna pamaprimaries koma general election imasankha ndi the whole community osatachipana chabwino nyomunyisira munthu maprimaries bali kumenya anthu ake amutuina olo kapena njira enese mamagisa njira yamunyise munthu yetu general election kuti alibe zomwe zikuti chabwino tipite kwa Betha ukanalibe palaini nzako nthanda wafotokoza ma challenges amene akumana nawo akuti kukhala wachilendo kundaleku komanso mwina kumana ndi zina zokhumudwitsa kumeneko zimene zikuchititsa kuti avutike kundaleku iwe ukumana ndi zopsinja zotani ngati wachinyamata ineyo kuti ndinene kuti chipani kapena anthu azipani akuluakulu akuononga ma primaries kapena akuononga kundale kupena pake ndikuti tikuchinamizira chipani chathu chokondedwa cha DPP chifukwa chipani si munthu mmodzi chipani ndi gulu la wanthu ifenso ngati anthu amene tili kuchipaniko tili ndi udindo ndife adindo ndithu ndekuti ngati akuluakulu akuononga ifenso tikuononga nawo chifukwa tiyambire kumudzi kunoko anthu amene amabwera kuzapangitsa ma primaries sanganene kuti iwe ukhale mbali yathu ayi koma ifeyo tokha ma aspirants timayambitsa tokha chifukwa cha ndalama zathu kuchulukidwa nkuwakopa anthu aja tisaname kunja kuno kuli mavuto osiyana-siyana munthu wakubweresera ndalama iwe sungakane poona mavuto amene unawo ku nyumba kwako nde achipani ndabwinobwino koma timayambisa tokha kuti akhala anthu oyipa chifukwa timafuna kuti tipangiza chinyengo ndi anthu aja amakanika kuzithawa chifukwa cha umphawi nde tisanamizire kuti ndi anthu oyipa chipani ndi chabwinobwino koma tokha ma aspirants timapangisa anthu aja kukhala oyipa chifukwa cha ndalama zathu wani mavuto amene tikumana nawo ma constituency mu ifeyo ngati azimayi komanso anthu achinyamata ndi kusowa kwa chuma ndalama yavuta pa Malawi ndale zapanopa amanena kuti kusakhale ma handouts koma ndibodza ma handouts alipo anakalimbikisa za ma handouts jazidakachita bwino kwambiri chifukwa tibwezi achinyamata tikutengapo gawo kwenikweni ndithu bwezi ma percentage ambiri atawina achinyamata koma ifa cha ma handouts zikutivuta ambiri kuthekera tili nako kokuti titha kuthandiza community ndi nzeru zathu Mulungu zimanatipatsa koma chifukwa cha kuvutikira kwa ndalama zikupangitsa kuti
ndale zikhale zovuta and kuli chichewa chonena kuti ndale ndi ndalama pamene ulibe ndalama sungapange ndale kusonyeza kunena kuti munthu amene alibe ndalama otakhala ndi nzeru otakhala ndi upangiro otakhala ndi madona cha mtundu wanji kuti uli ni madona othandizira pa zinthu koma ngati ulibe ndalama zoti upange handout pa ground chako chabwino palibe ine pa experience yanga ya ma primaries amene nakumana nawo sitinganamizira achipani koma tokha ma shadows tinagwirisa ntchito ndalama pa ground anthu anapasidwa ndalama and anthuso eni ake ovotawo samadziwa chimene akufuna ma delegates chifukwa chonena kuti amatha kukopeka ndi zinthu zochepa zimene sizingawathandize adya ndalama kwa 2-3 days koma mapeto ake adzavutika kwa 5 years amayiwala chimene iwo akufuna community koma chifukwa chonena kuti amauzidwa kunena kuti MP akabwera nakudera kwathu kunoko 5 years wapita tijeretu chifukwa akawina sakhala community kuno amakakhala kulilongwe nde chifukwa cha maganizidwa amene ajawo MP akabwera shadow akabwera amafuna ajeretu nde ngati olibe chowadyesera chako chabwino palibe koma ukakhala chowadyesera uyembekezera kuti zinthu zako zitheka ine ndinaluza chifukwa chakuti ndinalibe chowadyetsera anthu amene anawina chifukwa kuti anali ndi zowadyetsera anthu not necessarily kuti anali kwambiri pa ground kapena anthu amankonda kwambiri kuposa anthu ena tinali kwa anthu 7 azimayi awiri azibambo 5 tonse tinali pa ground aliyense anachita umbali yake koma amene anawina chifukwa kuti anali ndi ndalama zochuluka kuposa anthu ena anagawa tsiku lomwelo ndalama komanso ku groundiko anapereka mavocha amene anakalandira anthu ufa komano izonzo panda ntchito kwambiri chitsogolo kodi izizi zithandiza chani ku community yathu kodi tizabwereranso after 5 years zimenezo ndakudziwa ndi mulungu kuti kodi anthu amene asankhidwawo adzathandiza community kapena sazathandiza koma matenda amenewo ndithu tilinawo kunoko kuti 5 years ina iliyonse anthu amasankhidwa chabwino ndiye vuto kwambiri ndi ndalama tingati chinyamata inu apesa ndi ndalama chinyamata vuto kwambiri ni ndalama tikakhala azimayi ivenso kwina tikakhala kuti mwina azimayi oti ali pa banja anthu mcommunity amanena kuti tikamusankha mzimayi atalamule si mzimayi koma mamuna wake iye takupanga ndalezo ndi mkaziyo ndi amamuyang'anira pansi kuti yaye mwinaso pakhala kuti mwina mamuna wako mwina machitidwe ake sabwino nde ndi vuto lalikulu chifukwa amaona kuti azimayi ati tili wiki timalamulidwa ndi azibambo azimayi tilibe sei nthawi zonse imakhala ndi mamuna ndi amatiyang'anira pansi pa zinthu zimene ziyakuti atilamula ndi mamuna wake osakhala iyeyo pamene sichoncho Innocent ufuna ulankhulepo nkhani ya ndalama ikapena mafandi kambe nkhani ya ndalama kuti I think ikubwera kwambiri tikuonekera kwambiri kuti anyamata ambiri alibe ndalama mwina ndifunanso ndingofunsa funso tikamayang'ana mwina chisankho cha national amayika ndondomeko zona ta chinyamata mulipira ndalama yochepa kusiyana mwina ndi anthu ena amayinso chimodzimodzi ndifuna ndidziwe ngati kuzipani kumene muli mwina ndifunsa chifukwa ndino DPP ku DPP kuti ndondomeko zimenezo zimene zimakha ngati deliberately azikupanga favor achinyamata number 1 number 2 nkhani yokhudza ma primaries in terms of mwina achinyamata kuti azitha kufikira zina mwakamba ena makamba za maeri ya machani kwa munthu amene itse ndiwobwera kumene koma ndo achinyamata pali ndondomeko zabwino zimene zikumpanga achinyamata kuti akhoza panga compete on equal footing mwina mudati yankhako zimenezo ndiye mwina tingoyamba nda Yusuf Taibu akhala pay kwa nthawi yayitali Yusuf akuti nkhani ndi zimenezo ku UDF tisanapite ku DPP ku UDF kuli ma deliberate policies ofuna kuti achinyamata asamagiro khanga kuti agwidwa pakhosi nkhani ya ndalamazi ndi zina zoterezo kuti kwakonzera zinthu zikhale level playing field zikoma kwambiri akhala nthawi yayitali ku UDF ndithu pali ma policies otero kuyambira angakhale nthawi imene timapita ku convention mu October mucha anthu amene amakapikisana pa mipando yosiyanasiyana achinyamata amalipira half ya amount imene ena akuluakulu amayenera kulipira ichi ndi chisanzo mwachimodzi chomwe chikuonesa kuti ndithu kwathu ku UDF uko achinyamata amatiganizira angakhale panopo ine ndi mmodzi so ndine president wa chinyamata komanso ndine chisanzo cha chinyamata kapa kuti
ndine aspirant ndikuyimira chipani changa cha UDF ku Blantyre Mapanga Mpingwe Nzedi constituency. Ndiye angakhale kumeneko pa nomination fees achinyamata afenditu chipani chinatiganizira kuti akuluakulu akulipira 300,000 koma owachinyamata akuyenera kulipira half imene ili 150,000 kuti akapikisana nawo kuma primaries. Ndiye ndithu pali ma policies amene kwathu UDF anayikidwa ncholinga choti apange accommodate achinyamata kuti atenge nawo gawo. Monga mukuziwa kale kuti achinyamata ife nda amene tilipo ambiri 64% pa chiwerengero cha dziko lino, zomwe zikutanthauza kuti angakhale chisankho chimene chikubwera pa 16 September ife achinyamata nda amene titapange decide kuti kodi boma lipite kuti. Ndiye kwathu ndithu amatiganizira achinyamata kuti tikuyenera kutengapo gawo. Nkhanda wafusa Innocent pano akuti kodi ku DPP kuli deliberate policies ku nkhani ya kalipidwe kama kandalama kapena iyayi mukamachita chisankho kumene kuli mfundo zonse kuti mudzipikisana at a level playing field. Saname ndikunkhani imene yende anatikondera. It fair kwa ena sekudi tinatokwanisa kulidira. Tatamba sulani chinachitika nchani kuti munene kuti munako tatifotokozani bwino bwino. Ndi kunena kunkhani yenena kuti mitengo ujeni masiya amene anayikidwa. Ndonena kuti ngati ne wachinyamata ndinatha kufikira. Nde achantike kunena kuti ya ndizoona popo ena singati achinyamata anatithandiza kwambiri kuti tikwanise kulipira nawo. Tabwino Betha zinatha bwanji kucholo ku nkhani za ndalama mafi olipira ndi zina. Ndinene ni general kuchipani anapanga half down azibamba malipira 500 azimayi ndi achinyamata analipira ma 250. Koma tikabwera pa make ndi pamene pali mavuto. Ndizoona azibambo akupereka ndalama yochuluka kuposa azimayi tupereka half down. Komabe still olo tikupereka half down ndalama injambiri. Padakali panopa kunena mopa mulungu ndalama meta nenera muja yavuta nzimayi kuti akathamange akafike kupeza ndalama yokwana 1 million simasewera. Kuti tionesetse padakali panopa wage imene anthu ndalama zimene anthu akulipiridwa makampani kapena mabungwe ni ndalama zochepa kwambiri. Kapena kuboma kumene tiyerekeze kuti ndalama imene anthu amayenera kuti adzilandira akuti isachepere 100,000. Ndiye tiyerekeze kuti wewe mzimayi ukugwira ntchito ukulipidwa 300,000 pa mwezi. Ukuyenera mwina ndiwe single woman, ukuyenera uthandize family yako, uthandize achibale, pomwepo usunge ndalama yopangira kampeni, madelegate aje pamenepo, komanso usunge ndalama ya make. Ndiye akuti ukalipire 1 million chakuti pa 300,000 kuti idzakwane ndiliti. Ndi challenge yayikulu kwambiri kwa ife azimayi. Ndeko kapemphako ukapita mabungwe tithandizeni akupeza kuti mabungwe momuja akufunanso kuti aone mwendo uwerenge malata ndithu. Ndi matenda amene alili padakali panopa ndi vuto lalikulu. Komanso kumabwera dzina lokuti ayi kuli 50-50 kampeni. Kuli mabungwe amene amakuthandiza na azimayi mmalira ino koma mukuthandizidwa. 50-50 kampeni ndi dzina langokhala dzina pa ilo lokha kuti likuthandiza azimayi. Koma kuti tionesese kuti 50-50 kampeni akuthandiza azimayi motani. Tikapeza kuti samathandiza ni ndalama imene anthu kumudzi amaganizira kuti azimayi timathandizidwa. Si ndalama. Komanso to make the matter worse padakali panopa 50-50 kampeniyo sakuthandiza mzimayi aliyense. Asankha ma district ochepa kwambiri amene anthu atathandizidwe. Ngati kuthyolo kwathu kuno ndi dera limene silinasankhidwe kusonyeza kuti ifeyo anthu akuthyolo tipindula nayo 50-50 kampeni. Komanso anthu amene akupindulawo sokuti akulipiridwa nomination fee ya make 1.2 million. Anthu sakupindula nayo. Chifukwa kuti chimene amathandiza ndi makalenda akupasani ma t-shirt 50 pamene constituency kwanu kula anthu 20 chakuti 1000 akupasani ma t-shirt 50. Abwera ku community kuzapanga misonkhano iwiri olo itatu koma kutenga azimayi nonse tiyeni ndi zinthu zovutirapo. Vuto lalikulu
meki inakatsitsa ndalama imene anena kuti azimayi apereke inakatsitsa bendithu olofika pa 700,000 or 500 imene chifukwa ndalama zikuvuta zikomo kwambiri. Alright, Innocent nkhani ndi zimenezo akuti ayi achinyamata ambiri akumana ndi vuto la ndalama nde zikumavuta kuti iwowo athe kuthandizidwa. Koma mwina tisanamve kuchokera kwa iwe tingomva kuchokera kwa Mphatso Mbang'ombe amene ndithu ali kudowa ndi wakonzeka ndi amalawi kuti timve maganizo wawo kumeneko. Mphatso, mawa wabwino. Mawa wabwino kwacha bwanje kwanzatu kublanta yako. Yeah, kuno kwacha ka kumeneko. Kuno kwacha kwakadzuwa ndithu kumponera kuno. Ya ndili ndi munthu mmodzi amene akufuna kuti ayikirepo mulomo pa nkhani imeneyi yokhudza kuti chimene chikuletsa achinyamata kupeza bwinobwino mipando chimene chikukhanga chikuwachinga ndi chani. Ndili ndi abambo awa tafotokozani dzina lanu. Dzina langa ndi Frank Zebulon kuno kumponera kudowa. Mwadzipera nkhani imene tikukambirana lero ndi nkhani yokhudza kuti kodi mchani kwambiri imene tikutseka achinyamata kuti apeze mipando. Taona ndipo zisankho zachipuluka zimene zikuchitika mdzipanimu achinyamata ambiri akulephera. Nde inu ngati nzika mukuona kuti chimene chikuchinga kwambiri achinyamata ndi chani? Nkhani yayikulu ndi ndalama zimene zikuperekedwa kwa anthuwa chifukwa achinyamata akulephera ndithu kuti apeze mwayi wa ndalama kuti nawonso akwandire zimene zikuchitika ngati mwachinyengo. Nkhani ya ndalama ikanayenera kuti imeneyo iteretu kuti achinyamata asakhale nawo mwayi kuti akazipikisana nawo kwa chifukwa alephetsa achinyamata kuti apeze ndalama aperekenso kwa anthu onena kuti awathandizire kuti apange nawo participate. Choncho chikufunika kwambiri kuno kwathu kumalawi chofunika kuti nkhani ya ndalamayo imene iteretu kuti achinyamata asakhale nawo mwayi opikisana nawo bwino monga mwa mene kungayenere osati soba zikhala chinyango chonse chokhudza ndalama. Ndalama indimene kusokoneza kwambiri kwai. De achinyamata tikukanika kuti apite patsogolo chifukwa chati chati ndalama amene alikale ndalama zimene achinyamata akulephera kuti akukhala nazo zimene zopangitsa kuti iwo akanike mapanga nawo mapikisana nawo. Nde inu mukuona kuti pakaike ndondomeko zotani kuti achinyamata athe kupeza nawo mipando? Mukuona kuti ndondomeko zenizeni zokhazikika zikaike ndondomeko zotani? Pakhale ndithu malamulo okhwima amene chinyengo chimene chokhudza ndalama chicheperetu kapena kuti chitheretu tikatero kuti achinyamata akhala nawo mwayi opanga nawo participate pamenepo. Zikomo kwambiri. Mmodzi amene ndampeza pano ndi mmene waperekera maganizo ake. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Mphatso chifukwa cha nthawi yako kumeneko kudowa. Zikakhala nthawi timvese kuchokera kwa Wezi Gausi komanso Thomas Kachere ku Blantyre ndeti ndi Innocent Mphongolo mstudio muno nayenso tofuna timve maganizo ake. Eno nakufunsa paja tisanapite kwa Mphatso kuti achinyamata ambiri akuoneka kuti vuto ndi ndalama. Kodi achinyamata ndalama azitenge kuti inde achepetsa mafizi komabe zikuoneka kuti sizikukwanira nanga makampeni nzina ziziyenda bwanji zinthuzi? I think nkhani ya ndalamayo ndi nkhani yovuta kwambiri. Mafiziwo alipo mwina mbali ina ndiona atafuna apange control chifukwa mwina wachinyamata ene aliyense kuti chabwino zikhale zaulere wachinyamata ene aliyense akhoza mwina kungofuna kuti apange ndeti zikhala flooded asipakhala control yabwinobwino. So nkhani ya ndalamayo ndi nkhani ya control in a way. Komano ikuoneka kuti pamene kuapinja anthu sipa mafizi mafizi anthu akuoneka kuti they are comfortable ndi mafizi koma nkhani yokhudzano ndale zimene zimachitika zimene tinazolowerezana kuno kumalawi zonena kuti munthu kuti akusankhe umpatse kanthu kena pamene pali vuto. I think with that makamaka madera amene kuli ma incumbent akumeneko amakhala kuti akumapeza ndithu tiwiri titatu kuchokera mwina kunyumba ya malamulo komanso ndi zina zimene amapanga ndikovuta kwambiri kuti anthu mwina agonjetsa amene achifuna kuti pa primaries amapanga target kandi anthu 500 apanga target anthu 500 apasa zimene akufuna adutsa ma primaries komano mwina the general population mwina si kukhutitsidwa ndi incumbent ndi mwina sonkhani ya kasankhidwe ma primaries amene timapanga mwina ataunikidwanso bwinobwino. I know kuti muzipani makhala ma committee ya amayi, committee ya achinyamata kandi committee za chani mwina representation ya anthu amene amapita kukapanga participate in ma primaries imene itaunikidwanso komabe ukuti mupiteso kwambiri mukayang'ane amene amapanga so participate kwambiri amakhala achinyamata ndi amayi komabe the
still fail to support mwina wachinyamata nzawo. Nkhani yaikulu ndi motivation ya ndalama. So mwina lamulo la Political Parties Act limayang'ana nkhani zokhudza ma handouts. Nimaona ngati kuti implementation ya lamulo limene licha pena pake kukhala ngati ikuchepera. Adakhala kuti tikuipanga implement kwambiri akuionetsetsa ndithu kuti ikutheka kuchitika zimene zikhoza kuchita bwino. Komanso mwina tiaphunzitse anthu. Mwina chabwino implementation yovuta komanso mwina tiaphunzitse anthu. Mwina anthu atakwapatsa ndalama aje ndalamazo komabe mwina ayang'ane substance imene munthu ali nayo kodi munthu yakubwera ndi zinthu zotani. Zimene zozo zikhoza kutithandiza kwambiri. Besides mwina za ndalamazi ndiyankhuleno maganizonso anga ngati no ineyo. Achinyamata pena so asankhani ntimati ndi achinyamata ndekuti things should go their way. Achinyamata so ambiri our parts vote. I think so the way achinyamata akuzipangira so present, I think that matters a lot. Kodi mayankhulidwe awo ndi otani, ma emotions awo ndi otani, mene akhoza kupanga deliver zinthu mene anthu akuyembekezera kuti zinthu zazipange deliver. Sometimes mwina achinyamata ena amatha kukhala mwina vocal komano substance palibe. Anthu akakaonesanso chili chonena kuti ife sitikufuna uyuyu mwina based on zinthu ngati zimene zozo achinyamata so akhoza kubwera kumanena kuti ayi ineyo sana ndisankhe ifa ndine wachinyamata kapena ndilibe chani. Komanso mwina amene anthu akuzipangira present pena pakeso zikumakhala so ne mafunso ena ndi ena. So achinyamata so pena handling yathu ya zinthu ikhalenso responsible, mature enough. Kaya mwina kuchipani kuja kuli mavuto ena amene achipani achitika, how are we approaching achipani acha kunena kuti atithandize in issues like those. I think that will also show kuti uyu muli maturity, muli leadership. I think zinthu zimene zizi achinyamata ka element kamenepo akayang'anenso. Okay, tibwerere kwa achinyamata tikupeza nthawi kuti umapeto tiyambe ndi tumambira ndi nthanda. Kodi iweyo wakhala impressed ndi representation ya achinyamata kundale mmene akuchitira influence politics ya ku Malawi? Zopatsa chidwi akalowa ndalemo, akalowa kale akakhala aphungu kale makhansa akuchita zinthu zakupsya achinyamata. Ndinena kunena kuti ndili impressed pang'ono chifukwa chonena kuti ndizisankho za chaka chinochi ambiri achinyamata atili kufuna kutengapo mbali zomwe zikuonetsa kunena kuti mindset change ya achinyamata komanso achinyamata ambiri ali ndi chidwi chofuna kuti atengepo gawo. Komano nkhani yomweyo kunena kuti momwe wanenera Innocent kunena kuti zikutengera kuti munthuyo ali ndi chidwi chofuna kutumikira kapena munthuyo ali modani. Palena ali ndi khumbo lino lona kufuna kutumikira ndicho onadi. Pamene ena sali muchimene zocho koma akungopanga ponena kuti kodi mina kwawo kuli ndalama kachani komano ndisaname chaka chinochi masankho chaka chino. I'm very impressed and ndifuna ntaona ndithu achinyamata ambiri atatuluka komanso makhastana ambiri ntchito akuyigwira komanso ngati mashadow MP background bakugwirika ngakhale zokhoma sizimalipira komano kumbali yawo awekuyesetsa ndithu ngati achinyamata. Bertha, achinyamata achite bwanji influence politics? Ndibwererepo mpaja pa ndalama ndipemphe mabungwe kuti ngati nkotheka tithandizeni azimayi komanso achinyamata nkhani ya ndalama. Matisheti ali apo ndi makalenda ndi zina tipempha amabungwe osenase achipembedzo, amabungwe komanso azipani tithandizeni achinyamata ndi azimayi ku nkhani ya ndalama kuti zitithandizire pa ground. Ngati tilibe ndalama achinyamata ndi azimayi ambiri 50-50 kampeni sitheka. Koma mukatithandizira ndithu ndizotheka kuti anthu ambiri apite ku parliament komanso ku makhanso. Komanso tinenepo kumbali ya anthu awawa amene tikumati amabungwewa akabwera m'midzi mwathu mukutithandizira kampeni amakhala ndi anthu awonso amene akuafuna kumene kuja komwe ngati sangaliyese ndi wachipani basi sipangalephere aliyese wabungwe amakhala wachipani ndi mwina samakhala ndi anthu awo amene akuafuna
ndeno kumapezeka kuti mbali zina zake sakupitako akupita mbali zimodzi chifukwa chokuti mwina kumene koko ndi ku stronghold ya chipani china chake ndi akamagwira ntchito ya mabungwe asamayang'ane zimenezozo azingogwira ntchito ngati bungwe. Mapadera ndithokoze anthu amene amandithandizira mabungwe kwathu kuno zinangovuta inde ma primaries koma bende anthu ambiri amene amandithandizira ndithu monga mabungwe ngati Charger Charity, One Humanity, African Aid ndi ma individuals ngati Sheikh Kachara, Asante, Sheikh Chawala ndi Blue Water. Anthu amene akhala kundithandizira kuyambira day 1 imene namba ndale kufika tsiku la lero asaleme asatope ndi kutithandizira chaka chino kuli njala yayikulu kwambiri. Bwerani beni ndithu ku stress kwathu anthu akuvutika mudzawathandizire posatengera kuti kayandagwa ma primaries koma anthu akwathu akuvutika bwerani mudzatithandize ndi mijigo komanso zakudya kuti tithandizane kutukula madera athuwa zikomo kwambiri. Bwana Taibu mutsirize bwanji nkhani achinyamata makamaka pamene pachite bwanji influence ndale akalowa mndale mwinde pali ma challenges koma akalowamonso akudziwa chimene akukachita mmenemo mwachidule kwambiri. Zikomo kwambiri ngakhale kanthawi katha koma ndibwererabe pambuyo pang'ono kuti mavuto ndithu amene achinyamata tikukumana nawo ndi lack of resources. Kamba kuti ndale zapano zinalowa business amene akupanga akuyika capital yaikulu ndi amene samapezeka kuti ndi amene akukolola zambiri. Ndiye muthakuona kuti achinyamata tinawo ambiri amene akuchoka ma universities amene ali ndi malingaliro olifunira dziko zabwino koma kamba kuti akuchoka ku skulu akubwera kunja kuno ndalama azitenga kuti angakapikisana ndi ankhalakale amene akhala kumene kuja kwa nthawi yayitali. Komanso mukaona umphawi ndimene umapangisa kuti achinyamata kupezeka kuti akulimbanaso ndi achinyamata anzawo kamba kuti pena paka apasidwa kandrama akamenya ipene amene akuyimira nyamata nzawo ndi cholinga choti iwo bola za ine zatheka. Chinanso poti tingoloza za ena komanso achinyamatafe timaziyang'anira pansi timaopera kutali kuti game imeneyo ndi yakuluakulu koma game imene ndi yakuluakulu kumachitika kuti zikamachitika zopweteka ziko muno ife tomwe ndikumadandaulaso kuti zinthu sizikuyenda bwino. Ndiye ndipempho kuti achinyamata tikuyenera tisaope tiyeni titenge gawo osati pongoyankhula pokha koma titenge gawo kuti tisinthe ziko lathu lino zinthu ziyende bwino. Tikayang'ana kumbuyo angakhale ma 1994 mmene Dr. Bakili Muluzi ndazinzawo amamenyera ufulu umene ife tikudyerera pano anali tu anthu aja achinyamata tikaona ambiri aja anali achinyamata anagwirizana sana yang'anira chuma kuti tili ndi chuma chingati koma anthu mukagwirizana kupanga chimodzi kumapezeka kuti zinthu ndithu zikuyenda bwino. Ndiye chinthu china ndipemphe zipani kuti zitengere chisanzo ku chipani cha UDF ndi chipani chokhacho chimene ndithu chili ndi nthambi yoyima payokha ya chinyamata imene ilinso ndi National Executive Committee yawo imene imapanga zinthu zawo. Chipani ndikumavomereza zimene achinyamata apanga zimene zija zimathandiza kuti achinyamata aja pamene ali pansi pa mipando ing'ono amakhala kuti akuzolowera kuti kodi tikapita mmwambamu zinthu tikaziyendesa motani. Ndithu ndiye chinthu chomalizira chenicheni ndichokuti tiyeni achinyamata chisankho ndi chimenechi ife tisakhale ogwiritsidwa ntchito kuti chisankho chisayende bwino. Zipolowe zimene zikuchitikazi mukaziona amene tikupanga ndife achinyamata koma gwero lake ndikomwe kuja kumphawi kuja. Ndiye tikuwapempha achinyamata athu ine ngati mtsogoleri wa chinyamata kuti tiyeni ndithu tionesese kuti chisankho ichi chimene chikubwera ife tikhale amodzi omenyerera ufulu kuti achinyamata athu kuchokera pa president tikana ma president azipani mmodzi mwa Bwana Taibu kwangulani nthawi yatithera perekani magani tsirizani ndithu tsekani. Mmodzi amene ndithu ali wachinyamata pa chisankho chimene chilipo president is right on about Pere Muluzi. Tiyeni timve mfundo zimene akuyankhula ndi cholinga choti ife achinyamata ulendo uno
ipezeke kuti sitili kunja koma tili mkati pa chongolero choyendesa dziko lino. Tathokoza kwambiri bwana Yusuf Taib, mtsogoleri wa chinyamata ku chipani cha UDF Nthanda Khumbanyiwa amene akupikisana nawo pa mpando wa phungu kudera la Nsanje la Lanje, komanso Betha Kubalo amene akupikisana nawo pa mpando wa phungu kudera la Tcholo Mikolongo. Innocent Phongolo tikuthokozesa nawo chifukwa chobwera nkukhala nafe mu studio muno. Zikomo kwambiri. Tikuthokozesa aliyense amene wamvera programu iyi komanso kuyitsatira pa Facebook. Tingobwerezanso apa kuti programu iyi akutipatsira apa ndi mabungwe aja Oxfam. Ndiye titsindike kunena kuti maganizo amene mwamva program imene si maganizo a Times Radio, koma none maganizo a anthu amene anali ngati alendo program imene Oxfam atipatsira program imene mothandizidwanso ndi bungwe ya Orec komanso Civil Society Strengthening. Ndine Elvis Sowahawa paiti koloko nkhani mchichewa. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kulinji yakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kujibaji kudi usauga kulilabe nanga osolora ledesi ya odija shirugu goshu yena panji nanga ngani zonyati sasikulijani kumboro bagari kulinji mwela nanga wanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwatuga baji nanga atenzile diyo kukulijani Oguliji, tikudalira ino Oguliji